Four, three, two, one. Pwod atwal ajoli tame ber television ki nino matin yub me Midweek Analysis. Wanen wi lok ma pigi tego ma romo adek ki cabit man i dwe me adek. Waneno lok ma pigi tego me acel. La TikToker mo ma oywek tutwal ma ngene ki nying ni Pressa 24/7 okato ki nyig lok me cac maraco adada i kom wod pa ladit lobo President Yoweri Museveni Kaguta meno General Muhoozi Kainerugaba ka ma inongo ni kimoro adot me bal maromo adek ma pigi tego i kom en. Wanywak kacel kwedi i Tammi Ber Television. Me aryo waneno anywali China mo ma inongo ni kimake i bar dege ma lubbe ki en obino i Kenya i Nairobi kun mitine tye me coko cugulung Ocoko cugulung ma romo alip aryo dok oketogi i koc, tye ka mito tuk kwede ki dege me a ki i Nairobi cito kwede i lobo mukene calo Europe kacel ki Asia. Pi tyen lok mogo ma pigi tego, wabingiyo kacel kwedi i Tammi Ber Television. Me adek waneno lawer mo ma oywek adada ma lajwat rap matek adada i lobo Nepal oloyo kwir me bedo Prime Minister ka ma inongo ni en odiyo ngat ma oywek tutwal i lobo meno ki kwir mapol adada ma tye ki mwaka 74. Wanywak kacel kwedi i Tammi Ber Television ki nino matin. Me neno lok ma pigi tego i cabit mutimme i Tammi Ber Television kun wakelo bot in kore ki kore, Lwongo ni Wilfred Cuffy, mi tammi i comment section piny wek wanywak kacel kwedi i lok ma pigi tego ma otimme i cabit man. Kun nongo waneno i Uganda kobeddi lok tye matek tutwal ma kwako uh, la tiktoker ma oywek tutwal ngene ki nying ni Pressa 24/7 uh, kun en i ninde pyeraryo wiye abicel me dwe me adek i mwaka-ni kibidwoko en i nyim kot ma lubbe ki koko ma romo adek ma pigi tego ma gimoro i kom en. Me acel waneno en otiyo ki TikTok account ma mere me yako lok mukene ma pe opore i kom wod pa ladit lobo ladit Kinarugaba General ma inongo ni en obedo ka cayone matek adada. Otiyo ki cal pa ladit-ti bene ka otiyo ki leb mukene bene maraco wa i kom president me lobo Uganda ka ma waneno kit ma kikelo kwede kobedi jo ma gibedo cok ki General Muhoozi Kainerugaba giwaco ni kibimoro adot i kom en ma romo adek. Me acel, cik ma kwako lok kom kit me doro nyonyo i lobo Uganda poto i kom en ka ma ka kikwedo matut kinongo ni otimo bal kibitweno en pi mwaka ma romo abiro. Ka wabino waneno bene tic ki cal pa ngat mo ma pe epenyo twero ki bote bene tye i kin pen cik me lobo Uganda ma nyuto ni eno bene tye i kin bal ma pigi tego. Weko meno bene TikTok macalo kampani gin bene gitye ki cik ma meggi macalo terms and condition ma gicoyogi piny ka itye ka yabo account ikwanogi maber adada ma peya in i accepting me ye tic ki TikTok account omyero kong iniang matut i kom cik mukene ma opore ma wangeyo ni gwok kare okene i agikkine jo ma gidoro TikTok account bene giromo doto ladit Musa Mustafa I mean Musa Musana pi bal ma en otimo me tic ki TikTok account i yo ma pe ber tutwal. Punde si punde ikatokea kutokea tukaona nyuki wamesambatika mji mzima. I lobo Uganda, bute ka wamedo macalo lok aboka i kom bal man ma otimme-ni, inongo ni en kono tye i kin dano acel ma onongo pol kare maro bedo i otte, loro wiye omot, ka dong tiyo kwede ki leb mo keken i kom ngat mo keken ma cwinye oyero i TikTok account ma mere. Ka watemo lubo i kin jami ma obedo ka posting i account ma mere me TikTok, inongo polle obedo dano ma polle bedo ka kelo cwercwiny i kom ludito madongo i gamente. Pien ka waneno rekod ma nyuto ka maleng ni i mwaka ma okato ki mwaka ma okato ca-ni bene obedo ka temo provoking dano mukene, ludito madongo ma tye i gamente ka ma kimiyo ire warning ni omyero ogwok lebe marac adada ma peya onongo okelo leb mukene maraco i kom General Muhoozi Kainerugaba kacel ki President Yoweri Museveni Kaguta ma eno tye i kin bal mukene ma pigi tego nyo bal mukene maraco adada i lobo Uganda. Macalo ngat ma lubowa kare ducu i Tami Ber Television i comment section piny wek waniang ki boti i nino matin ka wan macalo nyo jo ma gitiyo ki nyonyo pa muno macalo TikTok onyo gwok Facebook onyo gwok YouTube ki kit platform mukene mapat pat ma tye i wi lobo i kin kare man myero wange ni cik tye ma governing lok me tic ki nyonyo pa muno. Wakato kene iromo bedo ki cwer cwiny nyo iromo bedo ki yom cwiny, iromo tamo ni myero iti ki leb mo keken nyo kit ma in itamo kwede i nyonyo pa muno romo kelo iri twon min peko madit adada. But I am asking you, you wake up early in the morning, you get yourself dead, how can you, how can you feel? You wake early, early up in the morning, you get yourself, you are dead, how can you feel? Pe wangeyo kit a kot obipido kwede me winyo lok ma kwako kom ladit-ti, kono kibitweye mwaka adi, nyo gwok kica bibedo tye, nyo gwok kibijalo calo ngat mo ma kwiya piny. I tammi i comment section piny. Ka wapye waneno i Midweek Analysis i cabit man, jami mukene ma otime ma ocungo wi dano matek tutwal en waneno anywali China mo acel ma onongo oa obino i lobo Kenya ki miti me timo kwed ki mako jami mukene ma giketo under lee onyo jami mukene ma gigwokogi calo winyi onyo wildlife. En kinongo ma onongo tye ka a ki i Nairobi i Kenya me tuk me cito i Europe onyo gwok nen calo mito cito i Asia ki cugulung, cugulung ma romo alip aryo. En kono pe wangeyo pingo oweko omako cugulung ma romo alip aryo ni oketogi i koc. Wek amiri kong detail macego cego nyuto ni obedo ki koc ma tye glass ma romo gin abiro mapat pat ka ma inongo i kom koc acel acel en oketo nyig cugulung ma romo miya adek miya adek mapat pat kun wangeyo ka itye tuk ki dege ka io i bar dege nyo i airport kong kipimo jami ma in te ma ibikato kwede woko i kabedo mapat pat ma romo abiro nyuto ni en okato stages me pimo jami makato ki i bar dege kabedo aryo mukene weng okato ma tye free muleme ento o i stage me adek ka kicako yako jamine ki nongo bakke tye ki koc keken dok kocce mukene tye plastic mukene tye glass mukene tye koc ma kilwongo ni vacuum meno koc mogo ma nongo yamo pe iye ci kiketo kiyabo wigi ki nongo tye ki insects nyo waket ni insects jami mogo ma pe gibyeko ni nen calo nongo gwok romo a ki i lobo Nairobi nyo ki i Kenya me cito i lobo mukene mapat. I kare ma kiyabo wiye kinongo cugulung. Cugulung makato alip aryo ma tye i koc mapatpat i kwed ki diro mapatpat nyuto ni jami ma kit meno polle kiterogi i laboratori madongo i lobo Europe kacel ki i lobo Asia kitiyo kedgi me timo kwed macalo daktari i lok kom yotokom ki dong jo mukene ma timo kwed me medo ngecgi i kom jami mukene ma tye i wi lobo. Ki bene kibyeko ni tye pa ladit-ti me kato ki cugulung nia ki lobo del col me cito i lobo ma woko nen calo tye pi tyen lok mo ma jo mo tye i ngeye ma gucwale ki tam mo mapat me kwanyo kodi gin ma kit meno pien ni pi lwagi kare mapol pud peya kiniang ka ngat mo bino i lobo Afrika nyo i del col ci kwanyo jami mogo ma kwo kwo i ngom me kine twero bedo en cugulung, twero bedo nginingini, twero bedo okolok, twero bedo gonggong, twero bedo kit jami mogo ma lak i ngom matino tino-ni ma onongo pe kibyeko tutwal ni twero bedo i kin jami mukene ma onongo en twero tic kwede. ci ginongo ni meno aye tye i kin jami mukene ma en otimo. Now, medo i kom meno macalo lok aboka i nino matin, wamito temo miyo lapeny macek ni, Ka inen gwok jami mogo ma tye i lobo del col, labolle calo ma akwanogi-ni, twero kelo lim mabup i cing dano nyo i cing bulu. Ci nen calo en dok romo bedo biacara matek mada. Labolle ka in igwoko iwinye ki ngat mo ma itamo ni romo weko cweli nyo mini connection i kit me cigo lung nyo i kit me gong gong nyo i kit me kit wit kwei lee mapapat ma tye i kin pinga ka eni, ka romo keli cene, atamo ni romo bedo ber matek tutwal. CV, Certificate, you get it? If you don't get it, forget about it. This year, everything will be possible different. It will be genuine. Last year the economy I couldn't feel well. This year I hope everything is on deliver fresh. One of the most trending stories i Tammy Bay Television i Midweek Analysis ki nino matin wek ominiwa kare wanong tammi ma pire tek tutwal i nino matin macalo ngat ma tye gang. Cukulung dwong dwong ma wa botwa ka eni ni ka onongo cukke romo bino nongo romo konyo matek mada. Tammi i comment section. Adwogi me kwir i Nepal nyuto atir ka maleng ni lawer mo ywek ma en ngene ki nying ni Balendra Shah oloyo kwir matek adada me bedo Prime Minister me lobo Nepal. Wiye wiye, lobo Nepal tye i kin but lobo ma tye i lobo India ka ma inongo ni pol kare kitiyo ki adwogi me kwir ma nongo kiyero ki wel namba pa dano madwong. Ka ma inongo ni acakki me bito kwir i mwaka-ni nyuto atir ka maleng ni Bulu mapol gubedo ka mino cwak ma megi i kom lawer man ma inongo ni kong mukwongo obedo meya ka i ngeye cutcut onyuto mitine me bedo Prime Minister me lobo Nepal. En kono gupyem kacel ki Prime Minister ma tye mwaka 74 ma ngene ki nying ni Sharma KP Oli ma inongo ni en otelo matek tutwal i lobo Nepal ki lwagi kwir bene mapol ki kare ma ocung kwede i lobo meno pi telo lobo-ni ki jami mapol adada ma en otimo. Dong inongo ni adwogi me kwir obino kit man i kine me nino abiro ma okato angec ma kiyaro ni en dong kobedo i cawa-ni, bulu ma kome yot nyo bulu ma remone lyet aye odiyo en noko piny. I ceng abicel ma okato, Shah Balendra, ma tye mwaka 35 kombeddi-ni, en oloyo kwir nyige alip pyerabicel wiye aboro, miya adek ki pyerangwen wiye aboro. Kamenoni odiyo woko Oliz ki kwir alip apar wiye aboro, miya abiro ki pyeradek wiye angwen. Miyo kare dong me waco atir ka maleng ni ladit Balendra Shah aye dong kombeddi bibedo i kom me bedo Prime Minister me lobo Nepal. Wanen wi lok macego cego i Tame Ber Television i comment section piny wek wanywak kacel kwedi kit macalo bulu matino ma komgi yot gitye ka bolo kwedgi kwir i kin kare man nyuto ni alokaloka me tela i lobo mapol obilokkeko. Kwir ma otimme ki i Nepal, Ladit Balendra ocikke me mino tic bot bulu makato alip 20 ma gin gumoko tamgi me mino kwir-o i te leb ma pol kare giboo ni Gen-Z onyo Gen-Y ma polle gitye i age bracket me apar wiye aboro ka watiyo ki the age bracket me lobo Uganda nio kwede 30 ki wiye ma inongo ni gin ducu kobedi gitye ki miti matek adada me kelo alokaloka. But wabedo ka temo penye lapeny ma cecek ni, Ludito madongo ma gitye ki ngec nyo gitye ki experience i kit me tela, macalo ladit Sharma, mwaka 74, en tye i kin dano acel ma otelo lobo Nepal ki ngec ma onongo tye kwede dok oloko lok me politik i lobo Nepal pi lwagi kare mapol tutwal-li. Keto lobo Nepal ka kwene ka dong tin kikwanyeko ki i kom me bedo Prime Minister me lobo meno? Ka dong kiketo bulu ma kome yot, telo lobo Nepal tero ka kwene? The the question ma watwero penyo ne aye botwa i Uganda ki bulu ma i kin nini waneno pole gitye ki lyeto matek adada me kelo alokaloka i kit me loko lutela ko but unfortunately ka mukene tye ma nongo bedo tek tutwal botgi but watye ki neno acel ni pol kare ka inen bulu mapol gitye ka donyo i lok me politik ma gimito loko jo ma oteggi oko kikel jo ma toco nongo obiminiwa lapeny ni neno pa bulu tye ka kwene. A lot of people are calling for his resignation. I am also calling for his uh, his resign, uh, resign, uh, I am calling for his step down. I comment section piny i Tammy Ber Television Midweek Analysis wek waniang ki bot in kun wek wi opo me subscribing, i liking, imi comment ma megi, i sharing kacel kwedwa. Wan aye watimo maber loyo me kelo iri Midweek Analysis. Tammy Ber Television, Wilfred Kaffi. Amoti. Adwogi me kwir i Nepal nyuto atir ka maleng ni lawer ma oywek rapper.